I need 10 million naira to start up a business. If you can be able to, I need 10 million naira, just 10 million naira to start a business. That is my budget from the business I want to do. 10 million naira. So 10 million is chicken change for me. So I want to know what business you want to do with that 10 million. For me, I can even give you more than that. I want to be selling ice fish. All right, guys, you already know it's your guy, Eze Reloaded. Guys, we dey on another episode of Blind Dates, and una know the kind level wey I dey like this, eh. Una don see my mama here, una don see my boss here. Una don dey disturb me, dey text me, eh. Make I look for better sugar boy for am. Understand, wey him go fit run the matter normal level. I no wan just talk much here, understand? See, guys, let me make this so quick. If this is the first time you are coming across our page, guys, do as well to like, comment, follow this page. It won't take you much time. Just like, comment, and share this video. That's the only support I need from you. And don't drop your number under the comment section. Check very well before you text somebody. People are using my name to open fake page. I'm not the one, please, guys. Or continue. Don't fall victim for any scammers. So, mama, I beg, your name? Viggy. Okay. What's your name? Chidi. Chidi. Okay, mama, I beg, I go like make you tell my fans your spec and wetin bring you come my blind and the reason why you dey text me. Okay, right now we dey Lagos. I need fine sugar boy wey go fit take care of me. I no need anybody wey go come for my money or my cars, because right now I need person wey go cool down. Anything wey I send him to do, he will go with humbleness. If the sugar boy wey una go bring for me go dey humble, ah, I will appreciate him and give him anything wey he want. I will give him. Okay, that means you dey look for sugar boy wey go fit dey humble to you. Yes. Just humbleness. Yes. Mama, hope say another thing no dey involved. No, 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 no. Nothing dey involved. No. Okay, boss, abeg, I go like make you tell me your spec and wetin bring you come my blind date. Okay. You mean the reason why I come? Yes. I asked for a sugar mommy. I come from Anambra State. I come from Anambra State to Lagos. I'm looking for. Na from Anambra you pay transport come Lagos? Yes. So I'm looking for a sugar mommy that will give me 10 million naira to start a business. So I don suffer well well for the street. That's the reason why I come to you. So you dey look for sugar mommy wey go fit do wetin? Wey go give me 10 million naira to use For what? For business. That's plan for my business. That's what I plan for my business. That is the money that will reach the business I'm planning for. Sha, I no go need one talk, sha. I don't mean, once you don turn, then you go out to her. No be me you go out to, understand? So, by the count of one to three, I would love you both to turn, then see what I have in store, understand? One, two, three, boss, you turn. Oh, mama, please, you turn and face the guy very well. Okay, boss, I would like me check wetin I get in store. Yes, it's very nice. Is this what we're looking for? Yes, that's what I'm looking for. She's so beautiful and nice. That's exactly the type of, yes. Na wetin make you pay transport come from Anambra come Lagos. Yes. There you go, wow. Oh ma, I beg, I go let me check wetin I get in store. I like him, sha. I like him. Mama, why are you putting the sha? I like him. He's tall with his beard. Ah, he's cute guy. I like He's okay. Him. Yes, he's cute. Mama, I beg, just come like this, just face like this so that I can't. But I will like wetin you see for him body wey make you think say him dey go for you. I like him. I like him. You just like him like that? Yes. Boss, wetin you see for my body wey make you talk say she dey okay for you? Okay, she's beautiful. Before I come to you, you know, I know my spec, and that is exactly what I'm looking for. Yes. Wow. She's okay. She's okay for you? Yes. Okay, right now I'm selling bags. I'm dealing with bags, so Okay. I need a humble guy where if anything I send him, he will obey and do for me. I no need much, sha. If you can see me, I'm not a poor woman. I'm a very rich woman. So I just need a humble guy. That is the only thing I want. Okay, if he's going to be humble. Yes. Boss, you don hear. Are you going to? I hope you are not here for maybe your money. Are you going to be humble? Yes, I promise. As long as I get what I want, I will be humble. I will do anything you want from me to do. Mama, like what, mama? Like, mama, wetin you wan make him dey do for you? Like helping me for house chores or doing me well. You supposed to understand now. Mama, like, I don't know. Mama, ask him now. I'm not the one. No, you understand. No, he's the one. He's the one. It's not me. My sugar boy, can you handle me well? Why not? You sure? Can you handle her well? Yes, I can handle her well. Mama, like in what aspect? Let me know. Just leave that side. Leave that side. Boss, you understand wetin she dey talk? Yes, I understand. Why is it that you don't want to talk it on camera or what? No, just leave it. Just leave it. So, okay, Mama, is that the only thing you need to know about him? Yes, yes. You know, like what and what would you like me to do for you? You can wash my clothes, cook for me, handle me for bed. That is the only thing. I don't need much. Okay, no problem. I promise I will do. I will just do anything that you want. Anything. Anything that you Mama, I want. say he's going to do anything that you want. No problem. I'm okay with it. You're okay with that? Yes. Boss, you get anything to ask am? No. Yes, I get something to ask am that is very important. Ask am now. Wetin dey your mind now? So that make you no come say last time you still come call me say wetin I been give you no come work. So just ask am now for her front. Okay, I need 10 million naira to start up a business. If you can Boss, be you say able to, what? I need 10 million naira, just 10 million naira to start a business. That is my budget from the business I want to do. 10 million naira. So, But, Mama, you're not saying anything. Why you not saying something now? 10 million naira is not much for me because already God has blessed me. I'm rich. Mama, you say what? I say God 10 million naira is not much for you. It's not much for me. For now, wey cement be 15,000. E no concern God. me. God has blessed me already. So 10 million is chicken change for me. So I want to know what business you want to do with that 10 million. For me, I can even give you more than that. Okay, like you want to know the kind of business you're going to use the 10 million for? Okay. I want to do cold room business. I want to do cold room. I want to sell. I want to be selling ice fish and other things in a cold room. Okay, there is no problem. I will give you up to 20 million so that you can buy fridge, buy generator. You know say you need plenty things for the shop. I will give you. I will give you. It's not much. I will give you. Don't worry. But I have a surprise for you. If you be humble, I have a big surprise for you. Okay? No problem. Mama, like you want, you say how much? How much do you want to give to him? I will add 10 million. I will add 10 there to be 20. It's not much for me. God has blessed me. Mama, 20 million. Yes. God has blessed Mama, it's not something that you talk now. Maybe later on, then the guy will be calling me that he didn't fulfill what you said. No, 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 no. No, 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 no. Ma, sure you are going to do it? I will do it. What? I will do it. Ma, boss, abeg o, I no want something because she don start and talk. I no want something wey you go come dey call me now and come dey talk say she no do wetin she been talk for you. No problem. As long as she go fulfill my promise, she no go regret knowing me. Are you sure? Yes, I will do anything she wants. Mama, you were saying something about surprise. Yes, I also have a surprise for him. I have a very big surprise for him. Mama, like, I don't understand. Let me leave, like, talk. I also understand. Like, don't worry. I have a big surprise for him. After, I will show you, okay? I have a very big surprise for you. Mama, I'm like, let me know. Am I going to come there or I? Yes, I will take you to that place. I have a very Like, ma, are you going to show him now? Let me know. Like, I will show you. Ma, you want to give him 10 million now? Surprise again. Ah, don't worry. I like him. Shebi I say I like him. See am, he's cute and he's okay. I like him very, very, very okay. Thank you very much. But so, are you good to go? Yes, I'm good to go. So, Mama, are you good to, like, is the guy a go for you? Yes, yes, yes. So, Ma, are we going now to show him the surprise or what? Yes, yes, yes. Mama, what about the money you said you sent to me? Don't worry. Give me your details. I will transfer for you. Ma, like, are you serious? Just right now. Should I give you now, or do you want to show me the surprise first? I don't know. Come, let me show you the surprise first. Then, well, I will stand there and transfer the 20 million for you. Hey, hey, hey. Wow, thank you very much. I appreciate it. You're welcome. You're welcome. See, guys, I don't want to talk much. See, just stay tuned as we go there to see the surprise that Mama have for the guy. So, just, if you are coming across this page for the first time, coming across this video, make sure you share this video and follow this page. That's the only support I need. Just share this video, Mama. Mo dey go now. Camera, let's go.